Meloka sampaikangi beberapa hal yang engka tau mabbere jama tapi de nalolongengi appala bere jamae. Engka tau mabbere jama tapi taddenna-dennai appalang iro bere jama'na. Pada ko massempajang ale-ale. Tapi engka tau de naseddingi naganggui padanna pabbere jama. Kega iyaro? Kega iyaro? Iyaro engkae okina okko, engkani sisa. Mere'na bajajunna. Engkani aga piro mere'na bajajunna ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tibbil qulubi wa dawaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sama-sama membaca kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kita kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sama-sama membaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, tosukkuru, mabbasa Ogi Ibu de. Tosukkuru tanrigangka lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa ibu-ibu dari Majelis Taklim, ya, Muslimat Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan senantiasa diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau sikumpulu rampe-rampei asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuntu paddissengeng, nanaungi tu, engka tu malaika naungi, pallebbai pannina, nappa nalladongengi idi sininna engkae ri lalenna majelis zikir maringerrangi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian engka to keutamaanna, Bapak, Ibu sekalian, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massu pole ri bolana untuk mattuntu paddissengeng, maka iyaro nappa naperhatikangngi betul-betul iyaro paddissengengnge, nakkamalakangngi paddissengengnge engkae naruntu ri lalenna siddi majelis taklim, pada itu appalanna laoe mala umrah sibawa haji. Alhamdulillah. Padani, hai Nabitta pau, tania pengurus haji. Iya miko meloki mendaftar haji atau umrah, laoki okko iya. Tapi najanciki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massu pole ri bolana, mannia madeceng untuk mattuntu paddissengeng, lettu yokko nonrange, naperhatikangngi ero paddissengengnge, nappa nakkamalakeng, padai appalanna ero mattuntu paddissengenna, padai ko malai haji dan umrah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian lebih kuat lagi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massu pole ri bolana untuk mattuntu paddissengeng, maka dia di jalan Allah. Man kharaja fi talabul ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Nigi-nigi tau massu lao ri bolana untuk mattuntu paddissengeng pada idi makkokkoewe, fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Padai ko appalanna tu ko laoi berjihad di jalan Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan to pada ilolongeng manengi ibu-ibu sekalian, ya appalangnge najjancing Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan memang penting Bapak dan Ibu sekalian, Ibu majelis taklim sekalian, idi ibu-ibu mattuntu paddissengeng. Ya. Wajib. Wajib i ri seseta magai, iyako bapak e mattuntu paddissengeng untuk alena, bawang, tapi iya ko idi ibu e untuk mattuntu paddissengeng, tania bawang untuk aleta, untuk generasi. Makana makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iro makkunraie imaduddin, imadul bilad. Ya. Iyaro makkunraie tianna negarae. Iya ko makanjai, makanjai tu negarae. Iya ko majai makkunraie, majai tu siddi negara, tita negara. Iya ko majai makkunrainna siddi kampong, masolang itu kampongnge. Tapi iya ko makanjai makkunrainna tu siddi kampong, insya Allah makanjai. Makanya, alhamdulillah, Muslimat NU berinisiasi untuk mengadakan majelis taklim keliling, dan alhamdulillah pada saat ini engkai okko sideppena pesantretta. Maka engka sitongenna acara okko Pare-Pare, tapi alena bekka dua ni ritola ale ibunda, kada kaya harus ni, apalagi ko macawe mo. Iya. Kemudian kita lihat sejarah, Bapak, Ibu sekalian, itai sejarah, iyaro ibu-ibu e sangat luar biasa perannya. Tisseng Imam Syafi'i de? Ya. Tisseng? Ya. Hah? Imam Syafi'i? De nengka to sisseng. De nengka to siruntu. Tapi maga hebatna Imam Syafi'i. Umur 7 tahun napalani Korangnge. Kemudian umur 15 tahun mancaji mufti ni, yasengnge mufti, alena illau fatwana, majelis ulama. Mancaji mufti ni umur 15 tahun. Nappa umur, setiap umurnya napake untuk mattuntu paddissengeng, nappa nakkamalakang, sehingga lettu makkokkoewe ikenal dengan sebutan mazhab Syafi'i. Nasaba alena rangkum iyaro paddissengengnge, wedding yakkamalakang, nappa berpendapat, makkeda makkoe, dena berpendapat bawang, te makkeda harang iyatu, bid'ah iyatu, aga, dena sembarang. Per ada ilmunya. Iya ko lailolongeng manenni ro paddissengenna, nappa betapa hebatnya Imam Syafi'i. Namun siapa yang dibalik Imam Syafi'i? Indokna. Indokna, peran indokna. Ri wettunna mabiccu mopi Imam Syafi'i, makkedai indokna, "Lo parewe'ko, meloka parewe'ko lokko kamponna ambo'mu." Nasaba mateni ambo'na. Meloka parewe'ko ko Palestina jaji Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Iya wettuero, wettu amatengenna Imam, tahun amatengenna Imam Abu Hanifah. Tau amatengenna, makkedani tauwe, mate siddi panrita loppo, nappa jaji siddi panrita loppo. Iya ko yolota tania to panrita loppo, maloppomi watakkale. Demi ulle to layanunna aji, ibunda aja nampai to hadir. Jadi luar biasa. Memang idi ibu-ibu e wajib ki. Kenapa? Untuk menjaga generasi. Ya. Engka maneng appota, engka maneng anakta, ya, engka baiya ko de'ga anakta, bali bolata. Tentu. Iyanaro nampai mancaji di makkunrai sebagai tiang penyangga negara. Ampe-ampe madeceng, napagguruang indo'e. Ana'e turu lokko indo'na nasaba magai memang bali, kita yang kandung ibu. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Niga onroi mapato, ya Rasulullah?" "Indo'mu." "Niga pi ya Rasulullah?" "Indo'mu." "Niga pi ya Rasulullah?" "Indo'mu." "Niga pi?" "Ambo'mu." Nah, bekka tellui indo'e, nappai siseng ambo'e. Nah, ini karena kenapa? Akhlak seorang anak tergantung kepada seorang ibu. Iya makko alhamdulillah, engka tona wija namahna kampung Ta'ala tellu, engka makkunrai, engka tona orane, dan memang berbeda. Berbeda, iya ko itai pendidikannya sesuai dengan apa yang diajarkan indokna. Iya ko indokna namanjai, melo matu tiwi lo pesantrengnge, de nanullei. Nasaba namanjai. Nabea-beaki, nah ini. Iya ko, tapi iya ko napakanjaki, nadottringi, napakanjaki, loko matu ko pesantren, nak, iya makkokkoe ya anakku, lo podame toni, kada ko tu jama matu mappesantre, cia pertamana. Cia. Lo podangi na kae, tapodamui, tapodangi, tapodangi, lai podang, lai podang, lai podang, ko ki Jawa, ko Jawa. Padahal de to paro yasa, makkadami, mabelaki matu. Ya. Inilah Bapak dan jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, peran ibu menuntut ilmu. Ya. Kemudian, pada kesempatan ini, sitonganna lao tanai Ibu Hajja, Ibunda Hajja nange makkada aga judul yalengnga, iya ku ya degaga judul. Manu seddi, iya kamma purani lao bicara, purani bicara tauwe. Iya. Padahal iyaro majelis taklim e seharusnya bertahap. Iya. Makkada iya jolo e purani ajenne, pekkogi carana majenne makkunraie, pekkoni carana makkue, tapi ya karena bebas, nasa bebas mo, ya bebas tona, aga melo. Iyami engka, alhamdulillah, iwenni adakangi haulna gurutta, sudah 20 gurutta, Ki Haji almarhum Ki Haji Fathuddin Sukkara, 2 taunni amatenganna dalam bulan 30, willau-willau ripada idi maneng, mulle pura matona iliseki kapang majelis taklim ta de. Kita bacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahangi elingi cekkekan ri laleng kiburu'na. Ala hazin niyah wa barakati ummil kitab ila hadrati Sayyidina Mustafa, khususan ila anre gurutta Ki Haji Fathuddin Sukkara. Sayyulillahi lahumul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Terima kasih banyak. Iya wenni pesan-pesannya gurutta banyak yang kita dapatkan oleh silessurenna, oleh keluargae, dan juga oleh sahabat-sahabatna. Pesan-pesannya gurutta. Dan saya di sini meloka bawaki makega, tapi 10 mi sempa lau getteng, 10 mi siddi. Idi mani wedding mulai fotokopi sebagai wakafna gurutta. Iya. Kemudian, karena degagana judul ya melo makkutana. Iyaro permasalahan marepa lai wita idi makkunraie, mabbere jama. Maderri ko de nabbere jama, ko selesaini mabbere jama tauwe, na engka sikumpulu. Sikumpulu de nabbere jama. De. Makkoro kebiasaanna. Makkoro ita. Mega wita. Iya ko ranewe, sappa jolo imang. Sappa imang, nappa massempajang. Iya potosi makkunrai, massempajang sale-ale. Okko masigie tapi massempajang ale-ale. Ini parellu lai rubah. Makkada iyaro makkunraie, Bapak, Ibu sekalian, lolong matotu appalang, pada lolong, pada toiha na lolongenna appalanna orane ko mabbere jamai. Aga appalanna, aga appalanna tauwe ko mabbere jamai? Iyanaritu makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatul jamaah khairum min salatil fazzi bi sab'i wa isrina darajah." Iyaro massempajang bere jamae masero lebbiwi nennia massempajang ale-alewe. Siaga lebbinna? 27 derajat. Engka to panritata riolo, terlambai massempajang issa, nalai tinro. Nappa massempajang, nappa massempajang bekka 27. Sangking tali nanunna ero, massempajang bekka 27, narang matekko matinro pemeng. Mannippiwi makkinyareng. Engka tau 27 yolo, nappa alena makkenyareng sekali, nabuccu nyarenna, makkeda ero pakkinyarengnge yolona, de namo maga batemu lellungi, de to mulolongeng iyaro appalanna. Pada tohi ilolongengnge idi. Artinya tegurang iyaro lao ri idi, de napoji mabbere jama. Namakkeda matoi tu je Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka makkeda, makkada, "Ai, de' to je nawaji makkunrai mabbere jama." Niga makkada? Iya. Na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam puadai makkada ero salat berjamaah masero lebbiwi. Masero lebbi na sempajang ale-alewe berlaku kepada oranewe, makkotopa makkunraie. Sininna ye, kecuali hadis-hadis khusus untuk wanita. Na makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aja mattengngi makkunraimmu massempajang bere jama." Iya ko meloi, iyami idi megae ko to cia. Pada ni ro nange ko allalengengnge, ya, allalengengnge wita, mabbere jama ni di oranewe, engke makkunrai massempajang ale-ale. Ye, massempajang ceddi-ceddi, dega nakkoro, Bu. Kira-kira melo le sappa permasalahan aga, magi na makkoro, kira-kira. Apakah degaga melo mancaji imang? Ancaji imang ki sidi, iyaro mungkin, iya, mega lo wita permasalahanna, degaga melo mancaji imang. Nasaba makkedai, iyaro imangnge makkunrai oranemi. Iya ko engka mo orane mancaji imang, maccio mo makkunrai mabbere jama. Tapi iya ko de nagaga ma orane imang, massempajang ale-ale ni ko te. Wedding mato, Bu, idi makkunrai mancaji imangi bagi perempuan. Iya minena wedding ko engka orane, na idi melo mancaji imang. Nah, iyanaro de, iyaro annaro. Jadi tabiasakangi, tasappaki bali, yang penting mabbere jamaki. Laoki matu ri siddi onrang, ya, Ustaz, aja jolo tamassempajang, tasappa jolo untuk mabbere jama, nasaba mai, nasaba keutamaannya ilellung, nilainya ilellung, masero lebbiwi nennia sempajang bere jama, sempajang ale-alewe. Nah, iya Bapak dan Ibu, jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, ya, kapang idi anggota majelis taklim ta iyewe, rajin maneng mo mabbere jama. De? Alhamdulillah. Mabbere jama mo, Bu? Alhamdulillah. Iyami tu yattengi ko mabbere jama te ko ada fitnah. Ada fitnah. Namun iye kesempatangnge, Ibu sekalian, melo ka sampaikangi beberapa hal yang engka tau mabbere jama tapi de nalolongengi appala bere jamae. Engka tau mabbere jama tapi taddenna-dennai appalangi ro bere jama'na. Pada ko massempajang ale-ale. Magi nakkoro? Magi nakkoro? Masih jadi tepani de, massempajang bere jamai, maccio sibawa imangngi. Tapi de nalolongengi. Yang pertama, de napoji imangnge. De napoji imangnge. Iya. De napoji na karena apanya? Karena de, tania imang, iya ko makkeda imang pamabo, de meto lai pojiwi. Ai pamabo iyaro imangnge, maneng ka alena imang paboto. Ai de meto, di meto de lai pojiwi. Iya ko makkedaki malampe batena mabbaca, ai maja batena mabbaca, maja suarana, hati-hatiki. Ya, hati-hatiki. Yarengngi matoani je'na. Iya ko makanja moi batena, maimang, de tona maulu-maulu. Ya. Makkeda sirekammi nabbere sellenna. Nassempajang loroi dua rakang. Naceccei ro bacaanna imangnge ko malampei. Makkeda malampe ladde. Magai, artinya, iye nawedding pataddenai appalatta. Pataddenai appalanna bere jama'ta. Kemudian, engka totu tau mabbere jama, naganggui sibangenna. Pekko tallai naganggu singa, de to nasigintu-gintu, apa de sigintu-gintu, memang magganggu tonga. Tapi engka tau de naseddingi naganggui padanna pabbere jama. Kega iyaro? Kega iyaro? Iyaro engkae okina okko, engkani sisa. Mere'na bajajunna. Engkani aga piro mere'na bajajunna ko. Mattakabbere'ni sibangenna. Nabaca iyaro sisa, we, ningerrani. Kega ero iyaro boho sisaku, jilbab sisaku. Kega ero iyaro. Jilbab eli, aga senna? Naganggui. Tega naganggu? Ye. Macora ladda'i, pokoknya yako kapang ko de' to gaga de', seragam manammo. Ye, seragam mana. Aja taganggui. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bau-baunnami timunna, ye, de' to gaga bapak-bapak, pelo tu sitongenna tu, de' weddingi jaji pataddenak-denak-i iyatu appalanna bere jamae. Nasaba makkeda Nabitta, aja mulao mabbere jama, iyako mabbau lasunai timummu. Artinya mabbau lasuna, maja, maja. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai, iyako de' melo, seandainya de' melo, melo ka pasussai ummaku, lo suro massika gigi, ko melo lao masigi e. Artinya, pataddeng yolo ero bau-bau timu e. Nah, kemudian, iye, jadi aja taganggui sibangetta. Kemudian selanjutnya, mabbere jamai tapi de' nabbere jama. Aga mabbere jama, de' nabbere jama, itu imangnge makkedai, luruskan, rapatkan saf. Nah, iya idi, pole Mekka, melliki sajadah Turki. Iya mato maderri lao paringerrangi ko lao tilo koro, pabarre sajadae, jamae. Magi tamelli maloppo ladde. Jadi meloki pake massempajang, aja tapake lao mabbere jama. Nasaba de' na melo ipatoppoki ro sajadana ro. Masuli sajadaku, sajada Indonesia mi sajadana na. Engka tona ro rasa sombonna ro. Na iya sampai pajabbere jamae harus rapat. Harus rapat dan harus lurus. Makanya naparingerrangki imang itu, makkeda luruskan dan rapatkan saf demi kesempurnaan salat berjamaah. Iya ko salat ale-ale namo de' to sirapakan, tapi iya ko untuk menyempurnakan salat berjamaah, kita harus lurus dan rapat. Aja nero sajadatta tala ukurang. Sajadatta tala ukurang. Sajadat Turki. Iya tau Turki e, iya pole umrah nulle nita tu tau Turki e memang makkoro ukuranna ro. Iya ko idi Indonesia ya, nulle wedding le pake dua ki sibawa. Tapi saya ingatkan sama anak-anakta, makkeda iya ko engka saja, iya ko tiki lao masigi sajadang, aja dena, aja tapallebba lao yoloi, tapi tapallebba lao samping. Napake toni ero sibangetta, sideppeta, makkamala toni. Nah, iyaro carana ro. Tabawa moi lao masigi e, tapi tapallebba lao benring. Supaya dena, iya ko lao bawa manenni sajadang loppo, nappa de melo pasitoppoi, ai dena narapa. Saya yakin tidak rapa. Ayyena weddingngi pataddenai appalanna bere jama'ta. Bahkan nasengngi de to mabbere jama nasaba magai, de nasukku bere jama'e. Nah, kemudian, yang pertama tadi, de napoji imangnge, yang kedua, naganggui sibangenna massempajang, baik dengan penglihatan, bau-bauan, kemudian de narapa sibawa de nasukku bere jama, de nasukku sapna, parellu uparingerrangki idi makkunraie, makkeda iyatu pakeatta tu, pakeatta idi, pakaian dan gerakan kita berbeda dengan sholatnya laki-laki. Makkotopa idi sapta. Sapta. Iyatu nasunnakangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sop yang paling baik bagi perempuan yang paling belakang. Nah, tapi idi masigita, settinna, iya ko Masjidil Haram, memang natutui bagian belakangnya. Jadi, lalo sampingmi tauwe. Iya po idi, lalo monriki makkunraie, jadi de nacocok. Iyaro jolo monri lai pennoi. Nah, jadi ini. Kemudian, iyatu makkunraie mega to wita kesalahan, tadampengi de. kesalahan dalam berjilbab, bahasanna mappake karudung. Iya menurut mazhab Imam Syafi'i, iyaro tappa mappamulai nonrona tuo ule'e, mappamulai nonrona tuo ule'e, lettu nonrona sadangnge yawa. Sadangnge yawa. Mappamulai nonrona tuo ule'e, nappa lettu sadangnge yawa. Jadi, iyanaro parellu ibissai, kuat ibissai tappae. Majjenne'ki. Iyaro parellu ibissai. Iyatoro mancaji ukurang ro, iyako majjilbaki. Aja naliweng iyaro lettu pitai ulu'e, aja to naliweng lettu pita allongi. Nah, iyaro. Iyaro de, iya masalah fikih, masalah pakaian. Ya. Mega witai, karena kebiasaan mungkin majjilbab, okko mi, okko anunne, okko aganna sanne napatadangngi allonna, sehingga pitai allonna. Nah, ini parellu lai padecengi, tadampengi bude, nulle engka maneng pada mutissa manenni, tapi karena inilah yang saya bisa sampaikan, dan yang memang banyak yang kita lihat, dia kasi, mungkin kasi de nissengngi. Kemudian, makkuru matotu hukumna maccadarre ko massempajakki, nasaba iyaro meloe lai pasuju okko linroe sibawa ingae, namaderri ko maccadarki, tassampo iyaro ingae. Bahkan ri sesena umrae, ri sesena mattawapae, dena wedding tauwe sampoi tappana, makkunrai atau orane, kecuali dalam keadaan darurat, nappa wedding mammasker. Iye. Iyana. Ini, kemudian engka to marepa, jadi taroni anu ya, pallebbarengngi ya marepa e lawita de. Supaya engkai ya gurui, ya mungkin engka mato pendapat lain, wedding mato matu tapodangnga makkeda maga pale engka makkoe pendapat makkoe harus makkoe. De marigaga. Kemudian, ri wettunna mattakabbere'ki, ri wettunna mattakabbere'ki, engka makkunrai iyaro nasampakang iyaro, nasampakang iyaro kerudunna. Nasampakang kerudunna sehingga pitai bajajunna. Iye. Pitai bajajunna, apa urane ko nasampakangngi, de to namarigaga. Apa de tania to, de to anu mi uranewe. Iye. De to napita urana. Iyami maderri uranewe ko mabbaju kaosa i namassalara. Nappa suju, pita monrinna. Tassia, iyamiro, iyaro maderri engka ri tengah-tengahna masyarakatta uranewe. Iyako suju iya, ko ruku'i, talloddo salarae, nappa menre bajajue, pitani aurana, iyamiro maderri. Iyako makkunraie, iyako mata, Allah. Menre maneng iyaro, pitani. Iya kasi kanja-kanjana makkunrai ko takabbere'i, naseng Nabitta silempu punda'e. Silempu punda'e Allah. De tona ya sampakai makkue, menre'mi makkue. Allahu Akbar. Nappa iyako makkunraie tu, bedana makkunrai sempajanna orane sibawa makkunraie, iyako oranewe renggang-renggang, iyatosi makkunraie rapat-rapat. Ye, engkana kapang pura bahas jadi, ye, renggang-renggang sibawa rapat-rapat. Idi makkunraie ko sujuki, lai cipi, lai cipi anu kalepa'e. Sujuki. Makkotopa ko takabbereki, lai cipi to, de to na tabbukka, iyako orane tabbukka cedde. Iyako makkunrai, dicipi. Makkoto ko sujuki. Ajewe makkoto. Lai pasirapakang maneng ajewe. Makkoto uttue, ipasirapakang. Ajewe ko tettongi ipasirapakang to. Jadi iyatu makkunrai rapa-rapa memang. Iyami mauranewe renggang-renggang. Nah, iya. Ya, ini tata caranya. Kemudian tata cara, iyanaro nangero. Tata caranya sempajang, jangan sampai tata carata massempajang pataddenai, dena sesuai dan pataddenai appalanna bere jamata. Kemudian yang lebih-lebih lagi makkunraie, iyatu oranewe isunnahkan mapparfum, isunnahkan mapparfum untuk lao masigie. Tapi idi makkunraie, de nawedding. Makerroi, de to makkeda haram, makerroi. Weddingngi pataddenai appalanna bere jamata. Na idi makkunrai tapoji wangi-wangi. De, napoji wangi-wangi. Nampai to makkeda makerro, de nasampai haram, tapake moi, aja mi naiya menyengat. Ya, aja mai naiya menyengat. Aja naiya tappa engkana lalota, tappa rissenna je, kan itu. Bunga-bunga. Iya. Ha, iya. Iya manenna Bapak jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, weddingngi pataddenai appalanna bere jamata. Pataddenai appalanna bere jamata. Jadi mamuarei, kemudian weddingngi idi lolongengngi appalang, laihindari ya, mamuare laihindari ya we weddingnge pataddenai appalang bere jamata e, atau mabbere jama ilolongengngi appalanna bere jama e. Kemudian, itulah Bapak, jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nulle iyana jolo deh sampaikan. Siapa tahu ada pertanyaan tentang masalah fikhi, kalau sekiranya kami bisa menjawab, kita jawab. Ya, apabila depa isa jawai, bisa nanti disampaikan sama Ibu untuk kami carikan. Ya, Pak, de, iyaro agamae tania iya, tania pribadi, tania ustaz e. Nasaba idi bangsanata e, depa nawedding mappassu pendapat pribadi. Iya ko makkeda engka ustaz makkeda, "Menurutku iya." Ih, salah iya tu. Pak, tania iya, iya Imam Syafi'i makkeda, "Menurutku," iya tu nappai wedding. Nasaba engka metona paddissengenna untuk mancaji berijtihad asenna. Tapi iya ko engka kada, "Menurutku iya," iya ko gurutta Pariwaja nulle wedding makkeda, "Menurutku iya." Iya ko pendapatku iya, iya apa idi? Iya ko de ulle jawab, aja na le jawab salah-salangi, mappalo salaki mesa. Iya ko de isse jawai, tajanni cinampa, lo bukarakki bo, lo bukarakki kitta. Nappa lai jawab, wedding makkoro Bapak dan Ibu sekalian. Je, mungkin itulah yang kami bisa sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Dan kami serahkan mi untuk tanya jawab. Kama pakkutana satu dua pertanyaan bisa kita jawab, insyaallah. Ibu-ibu yang sangat berbahagia, benar-benar siang hari ini kita belajar. Inilah yang kita butuhkan semua, hal-hal dasar. Artinya, pekerjaan sehari-hari perlu kita tahu semuanya. Ya. Kajaran tetap minyak dulu gitu. Itulah yang kita harapkan, menuntut ilmu, magguru paddissengeng agama. Mungkin engka melo makkutana atau ada hal-hal yang mau diperjelas mengenai fikih dan apa saja, kita silakan. Ya, Ade Fatma. Pak Dimo kilo kue. Ini jamaah kita dari Lepas Salo. Nurul Taufik Lepas Salo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, memang kenapa Ustaz? Biasanya kalau kita pergi sembahyang di masjid berjamaah, biasa kalau saya kuat tadi kan, masalah massempajang atau makan bismillah, Allahu Akbar. Jadi kita yang mau orang ternyata tadi kan, kurang kepala gitu. Ya. Biasa tak mau Allahu Akbar. Iya. Terima kasih, Pak Ustaz. Iya. Ya. maloppoi suarana sideppena. Apakah itu termasuk mengganggu? Apakah itu termasuk mengganggu? Iyaro weddingngi metto ipaloppoi suarana, engka amin, paloppoi suaranya. Bagi laki-laki, idi makkunraie makkamingi, idi mi bawang mangkalingai. Jamaah ya. Kemudian, sami Allah liman hamidah. Baca Rabbana lakal hamd. De marigaga yang nangkalinga te iyaro, iya ko orane, tapi idi makkunrai memang suara tidak keluar. Suara tidak keluar. Magani iya ko engka mabbaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah." Iya, engka memang makkoro de. Iya, engka memang. Iya. Nah, mungkin itu salah satu, de naulle mukkuru'i, de nulle mukkuru'i suarana. De nulle mukkuru'i halusu'na suarana. Tapi nabaca, engka to tau de nabbaca sama sekali. De yangkalinga apa de nabbaca sama sekali. Iya. Iya. Iyako iya, iya wenni engka tau mate okko Ponrawe, massempajang tau mate ka. Setelah saya jelas, sebelumnya saya jelaskan kedaka, eppa takabbere, siseng sholat, siseng Al-Fatihah, yang kedua salawat, ketiga doa, kedua untuk orang meninggal, ketiga untuk doa. Kebetulan ya, romi, namo mabbisi-bisi mi, ya, engka massuto suara. Maga ero, taroni. De namarigaga, tania to sempajang wajib iye. Sempajang fardu kifayah supaya nangkalinga iyaro makmum, oh iye le baca sebagai agguruang. De namarigaga. Mungkin tabacai, takkalupaki mabbaca, tappa engka ero sibangetta marukkae, mabbaca, to mabbaca to apa maderri allupai je. Mabbacae, ude? Maderri allupai mabbacae, mabbacani Pu Ima idi. Takkajenna bawammi. Tappa yangkalinga ero makkeda, "Bismillah." Tappa makkeda toki, "Bismillahirrahmanirrahim." Nulle engka hikmahnya. Tapi dena, aja tapakkoro idi. Iya kanjana, idi makkunraie, mabbacaki, na de nangkalingai, idi mi bawang mangkalingai suarana. Makkotopa oranewe ri sempajang jaharna, mabbacai. Nampa itu Nabitta makkedai, mabbaca ga Nabitta? Iketanai sahabat, mabbaca ga Nabitta? Mabbaca. Maga tanrana? Kedo ero jenggo'na ro. Berarti melo mettomi leppa kedo itimue. De nalalang ati. Mabbaca Al-Fatihah. Makkorang kedo iye timue. Iyako makkoi takkajenna bawammi. Dessa kada mabbaca garo dega. Menghayal. Iya tona maderri. Makkoi maderri. Salah paringerang. Iyako kedo moi timue, insya Allah. Insya Allah deto nalesse. Jangan sampai mi massu iyaro suara ero. Iya tona kapang passabarenna na de gaga barani mancaji imang makkunraie. Iye, iya ko alena makkunraie, pada makkunrai mi rekeng. Melo massempajang, lebbi massempajang ale-alewe, nasaba de gaga melo mancaji imang. Wedding mo iye ko ri seseta idi makkunraie, imangnge. De tosi nawaloppo pada suarana orani, "Allahu Akbar." Itu makkunrai, "Allahu Akbar." Yang penting nangkalinga ero sibangatta mabbere jama. De, mabbere jama ki, Bu, de? Iya. Nah, saya kira itu jawabannya, Bu. Kau, Pak? Iya. Oh. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, memang kita nampak Ustaz, maka dia tuh pada-pada makkunrai, iya, imangnge, kayaknya monro tengah ji, monro iri ji, monro yolo ji. Iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Yang jelas, yasengnge imam monrioloi. Iya. Yasengnge imam monrioloi. Engka to memang, Bu, engka perbedaan pendapat akko he. Ibagi oranewe, makkotopa bagi makkunraie. Engka makkeda iyaro oranewe ko mabbere jama'i, sipaddua mi, silempu'i imangnge sibawa ane, sibawa makmum ero siddie. Sipaddua mi, silempu'i. Engka to makkeda munduru-munduru'i cedde. Munduru-munduru'i cedde. Pannessai makkeda iye imangnge, iye makmume. Engka to makkeda harus marimonri. Iyako lebih dua atau tiga i makmumna, atau lebih dua makmumnya koi monri. Iye ma idi makkunrai pekkogi. Pada-pada moi makkoro idi ri seseta makkunrai iye mabbere jamaki. Iyako siddi mi okko sampitta, iyako duai weddinni makkibua sap monri. Nah, cuman iyamiro suarana ro aja de namaloppo ladde. Nangkalinga manengngi tauwe, harus mi engka nangkalinga, wedding nangkalinga iyewe. Suju kammani nappa makkadaki Allahu Akbar, na de nangkalingai. Makkeda maje, depa na tokko-tokko tauwe, mappurani pale mabbere selleng imangnge. Ah, itulah Bapak dan, mungkin ini iya maneng na kapang, pada nabbere jama makkunrai ko padanna makkunrai. Nampai iya lo sappa permasalahanna, lo sappa magi ro makkunrai ko pada alena de namelo mabbere jama. Iya, de namelo mari, iya melo lolongengngi siddi, de gaga melo, iya ko de gaga melo mancaji imang, namorane makkoto. Kalamanna ipassa pi mancaji imang, nappa mancaji imang. Tapi iya makkunrai, iya ko mungkin iyaro permasalahanna ro. Kemudian kedua, mungkin karena mitau i massu suarane ro makkunrai, de no di massu suarane, iya ko imangi, de to marigaga massu suarata. Iya. Iya ko mangaribi, ya, iya, mangaribi dan isya. Iya, salat jahar asenna, salat yang dikeluarkan suaranya, iya ko idi makkunrai de to. Iya, de to lei passui suarana. Iya ko pada idi mo, iya ko engka imang, makkeda imang, "Waladdallin," pekkogi di kamitta, mappada orane, "Amin." Dedi, ya, massu suarae, tapi de nangkalingai, nangkalinga manengngi tauwe. Nulle nangkalinga sidappeta, de namarigaga. De napada oranewe. Makkoro kapang, Ibu de? Iya. Ibu, Kak. Iya. Mattahiyya. Iya. Ya. Sah. Iya. Engka jamaah, engka imang. Massempajang bere jama'i, imanna massempajang bere jama loroi, patarraka de. Nappai tellu rakang, mattahiyyani. Mattahiyya, nappa makkedai makmumna, "Subhanallah." Iya toi, iya toi di. Pekko tosi ko makkunraie. Ah, tampa-tampa de, tampa-tampa beka tellu. Iya ko dena naccioriki imangnge makkeda, purani mattampa-tampa beka tellu, de naccioriki imangnge, tacciorini imangnge. Tacciori imangnge. Iya ko mabbere sellangi na de naganna bere anunna, assujud sahwiki asenna. Sininna kesalahangnge okko lalenna sempajangnge, iya ko kennani sujud sahwi, sujud sahwi, genna'ni tu. Sebagai penghapus, sebagai penanda ni. Iya tori ko tellu rakang, makkedai jamae, "Subhanallah." Ada jadi makkunrai mattampa-tampaki beka tellu. Nappa nalai Menre, berarti gennani patanrakang. De? Sujud sahwi. Iya, tetap sujud sahwi karena lupanya. Iya, karena lupanya. Kemudian, pekkogi pale ko apa tellu rakami na assalamualaikum. Ya, na assalamualaikum, tetap kita sujud sahwi. Iya. Ya. Makkoro de? Iya. Bacaannya sujud sahwi aga? Subhana man la yanamu wa la yashu. Coba ulangi de, Bu, de, tabe di. Bismillahirrahmanirrahim. Accioki, accioki. Ipamulai bismillah nasaba magguruki. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Bettuanna, Maha Suci Allah yang tidak tidur dan tidak lupa. Ya. Yang tidak tidur dan tidak lupa. Nasaba idi tauwe memang tempatnya salah dan lupa aja tosi tetta salaleng. Saya kira begitu, Bu, de. Jadi, aguru toi, yako salai, salai, attampa-tampaki. Iya. Iyako oranena mengucapkan subhanallah. Nacioriki Pu Imang, engkamitu, engka pura to kajadiang. Kajadiang okko Masjid Lanrang. Mega mu masjid okko Lanrang. Masjid, iyaro rakaat sempajang Isya, rakaat ketiga, makkotoro rakaat ketiga, tudangi, tudangi Pu Imang, rakaat keempat ni, menre'i Pu Imang. Pekko giro. Tudang makmum e, iyaro tudang, engka tudang, engka to makkedde. Maccio Pu Imang. Makkedani sempajang mangaribi. Mattahiyya, sitongenna mattahiyyani. Sitongenna mattahiyyani na makkedde menre'i Pu Imang. Makkedai makmungnge, "Subhanallah." Makkedai makmungnge, "Subhanallah." De natudang. Yaccorini Pu Imang. Ye, makkeddeki maneng idi makmungnge. Ye, akkeddeki makmungnge. Nasaba makkaccio aja tu makkeda, "Salai Pu Imang." Aja melo assalamualaikum ya. Yaccori imangnge. De nano, de nano Pu Imang. Manu toi ro kam makkeda toi Pu Imang. Purani lai subhanallah. Tapi alhamdulillah, massempajang, sujud sahwi purana, selesai permasalahan. Iya, karena ditutup dengan sujud. Iya miro nangnge, de natettong, maka tosi ro de natettong. Makkedai, "Ah, salah je Pu Imang ya, ya, melo na mattahiyya." Salai Pu Imang, melo na mattahiyya, melo na, makkedai salah itu di sempajatta de to maccio Pu Imang. Karena sujud sahwi, sibawaki Pu Imang sujud sahwi, selesai permasalahan. Iyaro anunna kemudahan narengngi agamata, ya, dalam bersolat berjamaah. Dan engka je, engka iye, engka bo'na sebenarnya gurutta melo lo sampaikan, tapi demi uruntu'i. De uruntu iyako iyaro jili e lau bawangi, nulle de tulle fotokopi manengngi. Tapi engka mo perbedaan pendapat tentang sholat. Engka perbedaan pendapat tentang sholat berjamaah. Kenapa buku pertama ye? Dikarang tahun 2016. Ya. Insya Allah, mudah-mudahan, engka pa kapang pakkutana siddipi. Siddipi. Ye. Ye, Bu. Engka, engka. Ye, silakan. jamaah dari Masjid Raya. Ada mungkin? Jadi berbagai jamaah ini yang bertanya dari lain masjid. Ya. Tabe. Terima kasih atas kesempatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mungkin ini sebagai misalnya Ustaz, Iya. saya sebagai mengetahui karena ini sering sekali kejadian kita singgah satu masjid, bahkan mungkin dekat masjid dekat rumah kita, perempuan memulai saf. Kalau saya amati, laki-laki aman, selalu mulai di tengah. Iya. Tapi rata-rata, mungkin 90%, kalau perempuan sih kayaknya bagaimana susah diatur. Kadang-kadang sudah di tengah, tapi oh, ada bentuk di sana. Iya. Kadang-kadang tidak mau pindah, kadang-kadang masih ketemu, tidak ketemu along. Jadi sebenarnya menurut, hanya sharing ini, yang saya tahu bahwa memulai saf itu paling bagus di tengah. Iya. Mungkin ini perlu disampaikan. Iya. Ya. Tapi banyak kadang-kadang paling sering saya dapat di masjid. Iya. Selalu. Tapi memang ada memang biasa ruang khusus perempuan disimpan. Iya, iya. Itu tidak masalah. Tapi kalau dia terbuka, kadang-kadang tidak mau. Bahkan lebih lagi masalah masuk pada daripada merapatkan barisan. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iya. Mungkin inilah hikmahnya, le sampaikangi hal-hal yang bisa pataddena-denai appalanna sempajang berejamae. Nasaba makeddo tadde tamelo pasirapakangngi sajadae, pasirapakangngi barisatta, na de na taddena-dena appalanna de massempajang berejamaki tasang aleta, na de talolongengngi appalanna sempajang berejamae. Nasaba berpisah-pisai. Iya tosi keutamaannya Bapak dan Ibu sekalian, kega saf paling makanja? Kega saf paling makanja? Yang paling makanja, yang paling makanja untuk oranewe monrinna imangnge. Monrinna imangnge. Nappa sebelah kirinna iyaro monrinna imangnge, sebelah kananna iyaro monrinna imangnge. Nappa sebelah kirinna. Makkoro matteru. Paling salah, paling saf yang paling bagus. Jadi sebelah kirinna, monrinna imangnge, nappa sebelah kananna, nappa sebelah kirinna, nappa sebelah kananna, sebelah kirinna, sebelah kananna, sebelah kirinna, lettu cappana. Nappa monrinna siaro. Iya tosi di makkunraie paling monri. Paling monri, nappa sebelah kananna iyaro, nappa sebelah kirinna, nappa sebelah kananna, nappa sebelah kirinna. Engka makkeda dua sebelah kananna, nappa wedding lokko sebelah kirinna, atau engka makkeda tellu sebelah kanang, nappa lette okko lo sebelah kirinna. Idi mani. Yang penting ipasirapakangngi sempajangnge. Aja na iyaro sajadatta tala ukurang, aja na iyaro makkeda iyaro manyameng okko sideppe ka kipas angingnge. Iya manaro je, iya manaro nulle pataddena-dena iya appalanna berejamata, nasaba elota mi tapuelo. Padahal engka aturanna. Masigi makkoto. Nah, mungkin itu, Bu De, yang disampaikan. Mudah-mudahan ya nawedding akkamalakang. Ya, akkamalakang setiap hari kita, dan insya Allah mudah-mudahan di pertemuan yang akan datang kita bisa membahas hal-hal yang dalam keseharian kita yang bisa kita amalkan, napancajiwi asellengetta, pakkasiwiatta sukku, nailolongengngi appalanna, na ipaleppi-leppi appalanna, makkotopa mancajiwi sempajatta e tanha anil fahsyai wal munkar, menjauhkan kita dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar, dan mudah-mudahan sempajatta menjadi penolong bagi kita. Istainu bis sabri was shalah. Jadikanlah sabar dan salat sebagai penolongmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, memberikan kita pemahaman yang baik. Amin. Makkotopa mudah-mudahan napancajiki sebagai hamba-hamba Allah yang solehah dan juga dijadikan kita, dikumpulkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sekian, ya, ko engka mopa pakkutana bisa nanti disampaikan sama Ibunda melalui WA, nanti kita bisa menjawab. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah, nasrun minallah wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.